dunsanak semua, kita jumpa lagi di channel Firdaus Abi. Channel ini akan menyampaikan informasi-informasi inspiratif untuk kita semua. Yuk, tetap di sini. Kalau di tahun-tahun 70-an, 60-an, 70-an tu termasuk dengan kebatinan. Oh, sampai jo kebatinan? Iyo. Di usahoan misalnyo, kok kalau rombongan awak ko, ado nan pandai kan. Itu lawan tu, di usahoan ndak babunyi di kipano lawan tu. Oh, bisa ya? Kebatinan. Bisa. Di tahun-tahun itu bisa. Nan awak, nan ungguak awak ko pernah ndak bunyi? Ah, usahoan lawan tu, walaupun secara ndak langsung berlawan, tapi lah lawan kan. Ya. Di usahoan ndak babunyi. Iya, iya, iya. Ado paralu jo tukang diki tu, suaronyo tu parau. Ndak ado gitu. Ndak kalua suaro, ya? Ndak kalua suaro. Alah. Ah, itu tu. Tu trennyo waktu itu. Sampai di tahun 80-an masih tren itu. Masih tabayang dah awak tahun 80-an tu mungkin SD urang tu. Iya. Itu di Kipano ko buliah dikecekan bantuak apo ya? Kalau baralek kini orgen. Oh. Orgen, lah, host musik, iyo, entah. Satiok apo baralek, orgen. Kalau dulu lah satiok baralek, orgen di Kipano. Iya. Ado sampai tigo, sampai anam ungguak bagai. Jadi kalau angkatan-angkatan apak ko, angkatan ambo tadi tu, ya, lah maraso urang ko. Maraso. Baa persaingan di dalam apo tu. Iya, iya, iya. Sebelum dilanjutkan, jangan lupa komen, like, subscribe, dan tekan lonceng untuk mendukung kanal ini bisa berkembang dan mengabarkan info-info inspiratif buat kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak Firdaus Abi. Kali ini, dalam sebuah perjalanan, saya membawa dunsanak ke Nagari Simpang di Kecamatan Sempati, Kabupaten Pasaman, Sumatera Barat. Ada sebuah kesenian yang menarik di sini, namanya Dikia Pano. Nah, apa dan bagaimana Dikia Pano? Ini salah satu alat. Kita lihat, sepintas dia mirip rabana, tapi ukurannya lebih besar dari rabana yang biasa kita pakai. Apa dan bagaimana teknis ini? Ini sebuah kesenian tradisional yang sudah berlangsung sejak lama dah. Nah, sampai hari ini ternyata masih dilestarikan di nagari ini. Nah, tadi saya juga dapat sedikit bocoran saja, walaupun saya belum bisa memainkan secara utuh. Ternyata dalam memukul ini ada triknya. Bunyi ini posisi tangan menentukan. Kalau tangannya berkembang seperti ini, maka bunyinya akan berbeda dengan tangan yang begini. Tapi seperti apa? Ikuti bersama Firdaus Abi. Jadi, ko a guno dah? Untuak panyidak namonyo ko. Panyidak ko? Nyo iko ah. Kan pakai rotan dalam ko. Oh, ado rotan, ya. Rotan. Rotan. Ko rotannyo. Ya. Iko kan tagang ni, Bang. Sikan dua kan? Ya. Kemudian dimasuakan di salo ko beko tu. Salo dalam ko. Iko. Oh, iko rotan tadi. Rotan ko. Ya, ya. Iko untuk mancucuak je. Oh. Nah, buliah diparatikan. Periode Perang Padri maso itu, kepanu itu digunakan untuk pesan terselubung agar tidak diketahui oleh musuh, ya, oleh Belanda lewat dendang itu, gitu. Karena salah satu, itu ado guguahnyo, ado Ancam Buak Kapiang salah satunyo nyo ini, ya. Iya. Apo namonyo? Ancam Buak Kapiang. Apo sih? Iyo, iyo. Namo, namo. Namo guguahnyo. Oh, gitu. Beko pengkabarannyo pun isi pantun yang disebarkan itu perihal tentang itu. Jadi memang kalau dari yang sudah ditetapkan melalui, apa, WBTB itu sendiri, dia sebagai salah satu media hiburan sekaligus penyampai pesan ke masyarakat melalui hiburan bahwa ini alatlah bagi pasukan Padri untuk melindungi diri lewat kabarannya. Oh, berarti yang memulai itu pasukan Padri itu? Sudah di periode Padri. Oh. Sudah di periode Padri, ya. Sudah di periode Padri, ya, apa, ya, kayak narasi literatur yang kita baca seperti itulah. Kemudian dilanjutkan, dilanjutkan, dilanjutkan. Jadi tradisi masyarakat dalam menghibur masyarakat. Awak lahia tahun 40. Nah, ya sekitar 15 jo 16. Antaro 20 jo 15, awak lah galimang situ. Kalau yo maso itu tu, kan lewat Japang katiaknyo lah. Maso Japang. Lewat Japang tu, maso Japang tu mangatido ado. Ndak ado katido yang kesenian le, bakumpua-kumpua cando apo ko ndak ado urang. Iyolah. Tapi baa kok bisa, masih bisa main di Kipano tu kan bakumpua-kumpua itu, ya? Ah, sudah itu. Nah. Oh, lah sudah Japang. Adolah, adolah, di kumpulan di Batu Ampa. Jadi, mamak kami siko lai lo bakawan jo urang sinan. Dicinto lo lah apo tu, dicinto lo lah di Kipano tu, sampai dipalajari ka sinan. Mamak kami, kanak-kanak awak. Wakatu mamak tu baraja, mungkin lah sekitar 35 umua. 35 umua gitu kato. Iya. Jadi lah bisa yo, lah dikambangan siko. Oh, lah mungkin lo, ndak amak apo lai, lah naiak lah kami. Generasi gitu. Ya, sunduik-sunduik. Sunduik-sunduik istilahnya. Iya, iya. Tu kini, kan lah lamo tu ndak, Nyek? Kama-kama se Nyek jo di Kipano ko pai? Kalau kakinyo, Kinali kan tiang Bahamban namonyo. Wakatu tu urang matagak suraunyo. Ya. Tapi dek urang tu lai lo cinto baa lo posinan, baa apo kami, dipanggia lah kami kan. Itu partamo Nyek pai tu? Oh, ndak lah. Ndak. Itulah, balanjuik dah tu. Kalau apo, ka kumpulan. Kumpulan. Ka tu apo tu? Ka tampek guru lah namonyo. Tu kini, a nan tabayang dek Nyek? Baa malanjuikannyo? Pakai Nyek kini lah bara umua Nyek kini? Ini 81. Lah 81. Ah, nan di bawah, Generasi nan ka malanjuikan baca. Itulah sayangnyo. Jan lai ka baraja apo-apo, apo-apo pun mandanga pun ndak apo dah, ndak panyakinin. Ndak namuah. Tapi kalau orgen, pokoknyo tadanga. Apo lai kini jo HP ko. Di ma aja itu. Sado dapek dia. Ah, kalabihan main di kipano ko ni? Ah, kalau maso itu tu, baronggiang sabalah, bariki kipano sabalah. Tapi ka baa lah, ndak ado urang manonton di ronggiang dah. Ah, maso itu lah kami cubo di siko aja. Iyo, iyo. Kampuang Batuang ko namonyo. Oh, dakek-dakek ronggiang jo. Yo, saya juo tadanga, apo non. Di sinan tadanga, apo, tadanga. Yo. Tapi kalau ka di kipano, ko baliak-baliak ko jendela-jendela ko, baliak batagak urang sinan tu. Ha, entah apo lon, apo itu, katu itu, entahlah ya. Ndak tahu lah. Kini kan Inyiak masih, bilo terakhir Inyiak main? Kalua dari main di lua? Main di lua kampuang, pai baralek ka apo? Oh, sahinggo manikahan Sariaji kumpulan tahu. Manikahan itu kami baralek ka, Tahun bara tu, Nyiak? Oh, di bawah tahun 64. Tu batirik-tirik je lah, kalau lah kami kalua, mulo-mulo Batu Ampa. Sudah tu ka rumah Nagari namonyo dah, apo tu, Ayah Sariaji. Sudah tu ka rumah Anai Figur ko. Figur. Sudah tu ka rumah Pak Duruih Tasian baralek den tu. Itu sahinggo ado parlawanan, dek Yabu lah ado lo wakatu itu. Oh, di Kipano tu. Dek Yabu. Lah ado parlawanan, itu parlawanannyo sacaro apo lah yo. Sahinggo jalan ndak jalan tampak daerah kawan, lah ka pulang lah. Iyo, iyo, iyo. Masuak tabek lalu, jalan tu ka lapang, masuak tabek pi. Pulo, ko tu basihia, sihia namo maso tu. Basihia. Iyo, maso nan, mana, awak, lu madok amek ka bilek deh. Ha, itulah. Jadi, kan kini jan ka mancubo urang latihan, mandanga se ndak namuah nak. Kalau kini? Ya. Ya, kini ko itulah, anu, oh, anu, awak cuboan itu, dicubo lah kini ko. Dek awak mandanga sipaik barajanyo. Jadi aturan, oh, ndak guguah itu lah, mancaguguah. Ndak sasuai lah jo nan awak parajai. Iyo, iyo. Ndak sasuai. Banyak. Nyo, apo-apo se nan awak dapekan dari baraja atau main di Kipano ko, Nyiak? Maksud, eh? Yo, dari di Kipano ko, nilai-nilai yang dapek. Oh, itu non, ingin apo je nyo, sahinggo ka kumpulan, nak dapek uang sabun bagi lah. Cuma wakatu itu non, itu yang ado aponyo, kesenian apo. Hiburan. Hiburan lah ya. Hiburan saja. Dia lah ndak dapek apo-apo, tapi awak bisa main itu ya. Ah, lai. Atau mungkin dek itu nak, Nyiak. Ndak berminat nan mudo-mudo kini main itu. Anak ka dapek dek awak je. Kok itu ni pikirnyo. Kalau kini babeda. Kini manga jo pakai apo? Ya. Paskor namonyo kalau kini. Bayia lo paskor lo nah. Bayia lo. Barago paskor lo. Ya. Apo tu lah kan sarak tu badikia Maulid Nabi di surau tu, ya, urang sasudah manyabik ko, ah. Ah, itu 100 uang urang tu, urang tukang apo tu? Tukang main tu? Iyo, tukang badikia tu. Badikia tu? Iyo. Nah, kalau kini ko, bayia taruih. Oh, bayia taruih. Nah. Berarti kalau ka maso awak, alah, itu siriah, siriah panggilan namonyo. Ah, alah tu. Lah tu. Lah ado. Lah hebat raso tu lah. Lah dapek sungkuh siriah tu lah tu. Ah, tu sebab lagi kan kawan dari urang awak ka pai. Iyo, iyo, iyo. Surat tugas tu bunyi, bapanggil je. Iyo, undangannyo tibo, Mak. Iyo, undangan. Berarti kalau hubungkan jo soal kepeang tadi lah, sabananyo lah, kini lah ado bisa, ya. Kalau kini, manga jo. Di kepeang. Bayia lo paskor lo. Lah main pitih kini-kini. Yo, anu, kalau badikia Maulid Nabi ni lah dulu, ah. Kalau dulu kami samalam suntuak. Ya, ya. Jadi bisuak tantu ndak karajo, talok karajo lah. Talok karajo. Pak bajago. Ya. Ah, dari nilai itu tu, dek talantar karajo sawah awak, mangko timbullah, baharagolah, apo lai, harago gaji sahari. Oh, ah, oke, kan oke. Kakin lagi ya. Jadi, baetong lah awak jo urang undang lah. Ah, ya, kalau lai, baminaik, lai, talok mapo gaji sahari. Gaji sawah, dietong hari sahari. Gaji sahari, gaji ka sawah. Untuk ciek rombongan tu bara urang main itu nyo? Kalau dulu, dek kami, anu, banyak nan apo, paling indak agak balimo. Oh, balimo. Ya. Kalau di Kepano, 15. 15. Ya. Sabab iko apo lai jauah. Nan awak misalnyo anggota apo, badikia jo mangugua, beko nan mambao pulang baliak ndak? Oh, iya. Balian, ndak dibalian dah. Ha. Dulu ado lo judan surang. Yo, kadang-kadang ya, alatnyo ya. Kadang. Alatnyo tu awak buek surang tu banyak? Ado nan babali, ado nan awak buek. Kalau misalnyo anggota, den surang nan pandai mambueknyo, tantu anggota tu bakaka dibali lo. Ha, oh. Dibali lo ka urang nan pandai mambuek. Nyo bisa buek? Lai, dulu lai. Nan awak mambuek nan mancipta kali jo mapuang kali. Diadu sanak Gari Simpang ko, tujuah grup ya, maso itu nun. Tujuah grup. Ndak ado nan mangalah nan awak buek tu. Ha, oh. Ha, itulah. Ha. Ah, kalabihannyo, itulah disabuik limpato kayu. Oh, kayunyo kayu limpato. Limpato. Ndak bisa sembarang kayu adonyo. Ya, ado juo, ya, ado apo. Misalnyo, kalau limpato ko, baa jak sanjo ko, cando tu yo sampai bisuak sampai siang lah. Tapi kalau misalnyo batang macang, batang marpalam, ado juo dibuek urang. Ya. Laki tangah malamnyo lah, misalnyo lah tangah malam ka siang, aia ka dingin. Aia ka dingin. Oh. Ah, balabuih-labuih je lah. Ah, itu di sinan tu teh. Dah baa lah perbedaan itu, ulun ndak jaleh lah. Ya, ya, ya. Itu kan gaib lah tu. Ya, ya. Jadi, tahun-tahun bara ketiko panggilan paliang rami ketiko tu, Nyo? Ya, sekitar tahun 64 lah mulai rami lah tu. Oh, sehingga, kalau ka kumpulan tu nah, kami pai baralek lah tu, ah. Ya, jamuan urang sinan lah. Ya. Ah, kalau pakai nasi tu nah, bara macam satu talam tu, bisa untuak kami surang, surang. Tapi kalau panonton namonyo, agak barampek, agak satalam. Satalam. Ya. Dan kalau pemain ko, kalau pemain satalam, ko, satalam, awak surang sajo. Surang. Oh, itu istimewanyo. Kalau lai barampek balimo kami. Nah, itulah. Lah jadi artis nasional, ya. Mewah, ndak buliah urang di calo duduak sinan. Oh. Jadi, diharagoi lah namonyo. Lah jadi artis bana, ya? Iya. 24 umua baliau. 24 umua gitu. Iya. Oh, iya. Umua 40, 24. Sadang seru-seru tu, nah. Seru tu, Bang. Umua tahun 63, itulah, apo lah, awak, anu, lah, awak satahun mah, apo, pariman tu lah, malatiah tu, pai galek, awak pai galek. Kini inyo masih malatiah, iyo, ndak ado urang nan latiah, kan? Ah, kini lah, ndak ado urang latiah. Ndak ado. Bilo terakhir inyo masih malatiah urang nyo? Oh, lah tahun bara lah, ya, ndak dapek apo nah, tapi ado Katik Asam namonyo siko, ah. Dah baraleknyo. Ndak ado, ndak ado pai, ndak ado. Sabab, anu, awak lah rumah tanggo, pangana lah ka balakang lah. Iya, iya, iya. Pai baralek, beko, ka sawah ka tingga lo. Anak kakin kaji awak deh. Dek rumah tanggonyo, ya. Iya. Ado tahun 80-an, 90-an, tahun 70-an, ya? Ah, tadukin kat tadinyo. 80-an. Tahun 70, 75 lah tu. Ndak tahu dia. Oh, tu ndak ado urang latiah lagi dah? Ndak ado lah dah. Kalau maso baumua antaro 15 jo sampai 20 tu, di sawah waktu tadanga kawan luhua baru jam 1 lah kiro-kiro. Tadanga badantuang tu, tu lari pulang lah, bapuhuak je tokiang. Bapuhuak tokiang, balari pulang. Mandanga urang latihan, ya, bakaja. Tu ka cinto tah apolah mah panggilan itu, nah, apo ka tioknyo. Oh, perang je lah, ndak paralu karajo tu lah. Ndak paralu karajo. Kalau lah tadanga nyo, ya, tadanga. Nah, ikuik je lah. Ikuik je lah. Jam 2 lah, bakumpua jo kawan lah, sampai magrib lah tu baranti. Nah. Kini kawan-kawan angkatan inyiak dulu tu, lai banyak je nan masih ado kini? Lai banyak nan Nan sapangkek jo inyiak mamain dulu ndak ado lai inyiak, ya? Ado yo lai? Lai, lai juo lai. Nan iduik, iyo, sudah. Iyo. Itulah lamo ndak sobok. Itulah ndak sobok. Tapi, anu, Mira, kok main apo ko ndak apo lah. Oh, anu, satau jo main, ndak ado buat sabuik-sabuik, ndak tanyo-tanyo lah. Iyo, iyo, iyo. Kini nan manaruskan bundo kanduang lah, Nyiak, ya? Iyo, di bawah awak lah, leh. Ko minantu ka siko. Ado kelompoknyo. Komunitas bundo kanduang. Oh, apo-apo tu ado tu minantu tongko. Iyo. Itu, itu pemain, ini ado kelompok. Tapi grupnyo ko masih grup yang, ya, nak grup baru juo, ya? Grup ko namo grup, itu, dalam permainan di Kampuang Macang. Di kumpulan. Kami wakatu tu duo grupnyo. Grup Tok Putiah Naiak namonyo siko. Putiah? Tok Putiah Naiak. Tok Putiah Naiak. Tu karajo siko. Tu, kami kabatulan di rumah bakunjuang. Tapi diundang urang, ado urang Garagah ko, urang Mak Manan namonyo. Dibawa kami ka Kampuang Macang. Main kami sinan. Lah ka pulang diagiah panghargaan nan kami diagiah, ado gamba kudo, ado gamba kabau, ado gamba, apo tu, ayam kinantan. Ya. Ado urang batigo mamacikan tali, apo, kudo. Tu gamba nan panghargaan diagiah kami. Labiah kurang sakiko lah, labiah ya, sakiko lah panjang gitu. Jadi, nan grup lai, meja bungo di ateh. Jadi, urang tu bagala, apo, banamo meja hijau. Oh. Ya, di ateh meja ado bungo sapot dan duo. Iya. Tu di urang tu, di kami gamba bundo kanduang. Kabatulan kami di rumah bagonjong latihan. Iya. Latihan, ya. Bagala lah bundo kanduang. Oh, gitu. Tu dasar bundo kanduang. Oh, itu namo grup kini. Ya. Dan itu ya satu-satunya grup sanggar tradisi yang di Pasaman yang punya payung hukum, strukturnya bagus, manajemennya bagus. Jadi harapannya, baa nyo harapan di Kipano ko setelah, pokoknyo, bayangannyo untuak bisuak, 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 baa harapan inyo pribadi? Kalau itu ndak tabayang, ka basambuang, antah ka basambuang, antah ka indak, tu ndak tabayang. Ndak tabayang. Ndak tabayang. Sabab, contoh itu, kalau awak dulu mah ado sabuik di sawah tu, kalau dantuang tu awak lari pulang lai. Kalau kini bahayolah, ndak ado ka bapaja apo lah. Tatarik lah. Namo kudo tu banyak. Banyak. Ado namo Sinapang Masin. Ado kudo kakah. A yang mambedan dari Kalau Sinapang Masin tu, ubahnyo urang baparang. Oh. Pakai sakalamuak uni, eh. Ya, ya, ya. Cuma unik, eh. Urang ko baranti pas. Tu baduo tu, apolagi batigo main kan. Batigo baru rancak. Batigo baru rancak. Ya, ya, ya. Ya, kalau di tahun-tahun, mungkin di tahun 80-an sampai tahun 80-an, iko paling tren dek urang. Oh, masih Masih tren tu. Jadi kalau salah satu Kalau baralek, ndak dibaok dek kipano ko, ndak lengkap alek tu dah. Oh. Kemudian, keunikan di kipano ko, ciek lai di kipano ko diguguah apabilo lah talatak carano. Misalnyo, apo baralek, Bang? Ya. Kalau ndak diantaan dek urang alek carano di situ doh, kipano alun bisa diguguah. Ah, apo hakikatnyo sabana tu dah? Alun dilatakan carano maso awak alun main lai. Sabananyo ko iko kesenian nan lah lamo, kesenian tradisi yang lamo. Jadi satiok penghargaan untuk kesenian tu adolah carano awaknyo kan, Ya, carano. Cahaya. Iya. Carano tu kan pasambahan di bawah. Pasambahan di bawah, Pasambahan yang punyo alek. Iyo, punyo alek. Seolah-olah, secara ndak langsung, kami tak carano, yo mulailah. Ya. Mulai. Kalau bapano adaik niniak mamak. Ya. Kalau ndak dijapuik jo carano dek urang sumando dari rumah urang baralek dah, ndak, kami ndak naiak dah. Ya, ya. Memang di kipano ko memang apo tu? Memang yo kesenian tradisi kepunyaan niniak mamak. Iya. Jadi, cando ma awak menghargai niniak mamak, mode tu lo menghargai apo, kesenian ko. Iya, iya. Bahkan, misalnyo cando awak baralek kini, Bang. Ya. Undang di kipano ko. Sabalun dipersilahkan dek tuan rumah naiak, urang ko ka tagak di lua tu nyo. Oh, iya, iya, iya. Jadi, jo adat. Ah, berarti, jo adat. Berarti kesenian tradisi ko. Iko basabuik jo, badiki basabuik jo adaik iko. Ya. Kemudian di gadaik diki, syair diki tu. Ya. Tu ado pesan agamo di situ. Ya. Ado pesan adat di situ. Ya. Ah, akhirnyo. Bukan sekadar seni tradisi baitulah jo gitu. Ya, ya. Memang, yo, memang niniak mamak tu yang di bawah tahun 80-an, ya, itu tu misalnyo kalau urang baralek ko, iko ko be ciek kelompok tu ungguak namo itu. Wah, ciek kelompok ungguak. Ungguak. Indak saungguak e diundang tu doh. Ado tigo, ampek, sampai limo, bahkan sampai anam. Sampai anam ungguak tadi? Sampai anam ungguak. Jadi, secara ndak langsung urang ko berlomba. Oh. Nah, misalnyo, ungguak si A situ, si B siko, si C siko, dimainan ungguak si A dulu. Ya. Ungguak si B ko harus mangalahan caro bunyi ungguak si A. Inyo masuaknyo bilo? Bara jedanyo, jaraknyo? Iyolah, sudah urang tu. Lah sudah si rombongan si A, ko si B lo lai. Mamainannyo ciek dendang, ciek istilah pantun. Ado tonggak tu. Tonggak. Ado satonggak, ado duo tonggak, ado tigo tonggak. Lirik. Kebanyakan baik lah tibo, ya. Ya, dalam baralek tu tigo tonggak lah, ya. Tigo tonggak main habis kelompok. Ya. Kelompok si lain. Ya. Main dulu. Harus usahonyo mangalahan yang main pertamo. Yang pertamo. Kalau indak, nan paliang sakik talingo mandanga, macam penonton. Kalau bunyi dek pipano ko maleper-leper sajo. "Oi, pulang lah lai, ka ribut kamari ko." Oh, sudah lai. Penonton tu, tu bahasa urang harus main, Pak. Iya, iya, iya. Kalau di tahun-tahun 70-an, 60-an, 70-an tu termasuk dengan kebatinan. Oh, sampai jo kebatinan? Iya. Diusahoan misalnyo, kok kalau rombongan awak, Pak, Ya. ado nan pandai kan. Itu lawan tu, diusahoan ndak babunyi. Di pano lawan tu. Oh, bisa? Kebatinan. Bisa. Di tahun-tahun itu bisa. Nan awak, nan ungguak awak ko pernah ndak bunyi? Ah, usahoan lawan tu, walaupun secara ndak langsung berlawan, tapi lah melawan kan. Ya. Usahoan ndak babunyi. Iya, iya, iya. Ado paralu jo tukang diki tu suaronyo tu, oh, parau. Ndak ado gitu. Ndak kalua suaro, ya? Ndak kalua suaro. Alah. Ado tu. Tu trennyo waktu itu. Sampai di tahun 80-an masih tren itu. Masih tabayang dah awak tahun 80-an tu mungkin SD baru tu. Ya. Itu di Kipano ko buliah dikecekan bantuak apo ya? Kalau baralek kini orgen. Oh. Orgen, lah, host musik, Iyo, entah. Satiok apo baralek, orgen. Kalau dulu lah satiok baralek orgen di Kipano. Iya. Ado sampai tigo, sampai anam buah orgen. Jadi kalau angkatan-angkatan apak ko, angkatan ambo tadi tu, Ya. lah maraso urang ko. Maraso. Wah, persaingan di dalam apo tu. Iya, iya, iya. Mulai baraja. Kalau mulai baraja umua 20. Umua 20. Kini lah 60 umua. 60, lah 40 tahun main. Dari tampek nan banyak main tu, Ado ndak, Mak, pengalaman Amak yang paling, namo tu, paling buruak lah, atau pengalaman paling sedih lah dari Ungguak, dari Ungguak ka? Ha, bacito, Mak. Maso itu kami anam rombongan. Ya. Masuak tabek jalan bagi sadoe, ndak nampak jalan, ndak. Batua. Dibayia jo kabatinan urang tadi ko? Babiak satabek sadoe. Ndak nampak jalannyo? Ndak nampak jalan lah. Itu jalan nampaknyo satabek, lah babiak. Lah di dalam tabek se? Dalam tabek. Di apo, kanai aia abu. Di aia abu? Ada kumpulan. Urang nan bausaho nan lah maningga. Iya. Weh, rabun. Oh, tahu Mak jo urang tu? Ah, tahu. Iya, iya, iya. Tapi lah maningga, lah lamo maningga. Pagi jalan turun, di awak lah takantuak juo, sudah bajago. Itu jalan nan nampaknyo, lah biak sadoe. Ah, kalau pengalaman nan paling lasuah? Ah, mantu basamo dulu. Kami, kalau di siko, tukang dengki kami masuak nan takenal lah tibo. Jadi, di nan lain badengki, karano sawo ndak ado namo tangah lah. Kadang dalam salamo surang se namonyo. Oh. Jadi turun, pangkuik panuah malam turun. Urang tingga sinan, pai ndak babunyi namo. Oh, yang dengki panuah nan lain-lain? Iyo. Oh, nyo undang banyak? Tibo di urang tu, digalaknyo urang. Oh. Ha, babuka sudah panuah lai pulang lai. Dek suaro urang badengki ko ndak kalua? Ndak elok suaro. Ndak elok suaro. Ah, sejarah dengki tu ndak tapek lah. Oh, sejarah dengki ndak dapek lah. Jadi suaro ndak elok muah. Ya. Buka tidak panuah lai tu lah. Pai ndak babunyi lah tu. Pai ndak babunyi namo ai. Tibo dek, buka panuah digalaknyo urang. Ya, ya. Kalau lambok tu bunyi pano-pano ko, ah, itulah kanai galak anak tu urang tu. Lah basorak urang di lua tu. Ndak dapek lah, cuma ndak ko dah pulang lai, gitu. Lain lo buli, eh, tu buli, eh, buli zaman sisuak, eh. Buli zaman sisuak pun itu. Oh. Lah kanai buli tu nak, eh. Merah yo talingo mah, ndak? Ndak merah lai, ndak pakai capak tadi tu. Turun. Bambi pandang ko basanang, jalan ka balakang pulang lai. Walah. Ah, tu parahnyo. Apo, bulinyo. Nah, tapi kalau takah itu, buli takah itu, berarti kan awak dah lah malu awak kalua tu. Iyo. Turun dari rumah tu ah. Sapanjang jalan awak tu urang galak se. Iyolah. Jadi, bawa saudara lah mungkin sampai 2 atau 3 bulan untuk bangkit baliak tu. Oh. Kalau ndak dibawa-bawa, apo ado urang lah. Ndak dipanggia-panggia, dikit panuah ado urang lah. Oh, apolai kalau sempat lo turun ndak babunyi tu sampai duo kali, tigo kali baturut, ya? Iyo, ndak dibawa urang lah itu, kok dek awak candu itu, dek awak hobi itu tu. Ya. Kalau urang main awak nak main tu lain rasonyo kan? Iyo. Sementara awak candu itu, hobi awak itu, Iyo. awak punyo kelompok pulo gitu. Tu ba ingin ka mambaleh. Oh, ba ingin ka mambaleh. Ah, itu motivasinyo dulu gitu. Termasuk ado cek list ko, anak mudo namonyo. Ya. Anak mudo atau ronggeng? Anak mudo atau urang bujang? Anak mudo atau ronggeng? Oh, ronggeng, oh, ronggeng. Jadi di awal-awal 90-an tu mulai dilupakan itu. Dilupakan. Sampai sekian banyak grup itu tu ado yang mati. Oh. Ado yang mati sama sekali. Iya, iya. Termasuk urang mamak apa? Sampai kini ndak bangkit-bangkit dah, Melati Serumpun namanya. Tu rombongan tu, Mak? Ronggeng. Ronggeng tu, mudo tu. Ya. Tinggallah yang masih model apo nan ado angkok saketek-saketek di ateh Pinang Sarumpun tu, Mak. Pinang Sarumpun. Termasuk dengan apo, oh, anak mudo bunuh kanduang, Pak. Ya. Bunuh kanduang. Sampai ndak tahu lai. Oh, sampai putuih, ya? Sampai putuih. 2012 mulai kami susun baliak. 2012. Bunuh kanduang mulai kami susun. Mulai kami naiakan baliak kesenian anak mudo. Ya. Banyak. Banyak. Akhirnya ini tu lah banyak lah baliak. Oh, lah jadi tren tu baliak gitu. Oh. So, habis itu tu kami cubo lo untuak mambangkitkan Deki Pano ko baliak. Sehingga Dibuek aturan dalam kelompok tu, satiok anggota Sanggar Budo Kanduang yang ingin baralek, wajib mambunyikan pano-pano ko. Oh. Walaupun hanyo untuak duo buah. Duo buah. Yo, kalau indak, sia lo nan mamulai? Sia mulai lai, kan? Ya. Sampai di sini dulu jumpa kita kali ini, dan tetap dukung channel ini sehingga kami bisa memberikan informasi-informasi yang inspiratif untuk kita semua.